Sope lenga sibenai kebaktinta, mari sipebulat ukurta ras kita erpengendes ku Dibata, ertoto kita. Tuhan Dibata, si ringan i bas kemulian Surga, si itandai kami arah AnakNdu Jesus Kristus. Ikataken kami bujur man baNdu Bapa, i bas iberekenNdu kesempaten man kami sekalak-sekalak, lako muat bagin i bas rencana kami ngelakoken ibadah kebaktian Minggu bas wari si sendah. Pasu-pasuNdu kami kerinana Bapa, kuasai kami sada persada, alu Kesah Si Badia si ngajari kami, baik i bas operator nari, song leader, pemusik, bage pe si muat kameramen video enda, si ermomo, terlebih pertua kami, si mbabai kebaktin enda arah liturgi. Kam si masu-masusa Bapa, Kam si ngkuasai Kesah Si Badia, segelah banci acara enda erdalan alu mehuli, terlebih pendeta kami, si nehken kata kebenarenNdu, Kam si mereken kepentaren man bana, segelah kata kepentaren si rehna bas Kam nari e, banci ipesehna man kami sekalak-sekalak, guna ngangkai sura-suraNdu bas kegeluhen kami, wari-wari si dalani kami. Bagendam pengarapen kami, Bapa, tek kami, i bas labo lit geger ras kepentaren bas kami sekalak-sekalak, tapi erkiteken Kesah Si Badia si ngajari kami, banci enda kerina erdalan alu mehuli. Pengarapen kami enda, iendesken kami man baNdu, erkelangken AnakNdu, Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia si nggeluh. Amin. Syalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktianta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, Minggu 30 Agustus 2020. Teremna si pulung, kebaktian umum, dilaki 95 kalak, diberu 151 kalak, KKR 43 kalak, jumlahna 289 kalak. Kolekte tah pe persembahen, kolekte kebaktian umum 1.578.000, kolekte ekstra 1.500.000, jumlahna 3.078.000. Berita-berita. Sidang runggun i bas wari Minggu 13 September 2020 ilakoken sidang runggun si pelimaken ibenaken pukul 11 WIB i gereja. Arah momo enda itenaken kami kerina peserta sidang e me, pendeta, vikaris, pertua, diaken emeritus, GBKP Runggun Kilometer 4 lako reh i bas sidang enda. Berita pasu-pasu tumbuk. I bas wari Rabu 9 September 2020, ilakoken kebaktin pasu-pasu tumbuk perjabun senina turangta, Doktor Gracia Medina beru Pinem Rabu Telu, ras Yuki Pramana Ginting sarjana komputer, anggota jemaat GBKP Runggun Batang Serangan Medan. Ibenaken pukul 16 WIB i Grand Aston City Hall Hotel, Tijuana Falside, Jalan Balai Kota nomor 1, Medan. Doktor Gracia Medina beru Pinem Rabu Telu, anak senina turangta, Doktor Edian Pinem, SPPD, ras Insinyur Ratna Ernata beru Kemit Rabu Telu. Yuki Pramana Ginting, S.Kom, anak senina turangta Chandra Ginting, BA ras Ina Sari beru Sinuhaji, anggota jemaat GBKP Runggun Batang Serangan Medan. Berita diakoni. Yosnatan Kaban, Sektor Kamis 4, opname i Rumah Sakit Pringadi Medan. Ertoto kita gelah kekelengenta enda lampas madan. Enda momo i bas minggu enda, selebihna kari sinen i bas WA PJJ-ta masing-masing. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Dibata si jadi usihen orat nggeluh man banta. Biak Dibatanta e la erngadi-ngadi ngukurken dingen erbahan si mehuli nandangi doni enda. Itepana kita sentudu ras tempasna, dingen iaturkenna doni enda i bas kiniulin, seh maka sikap kal jadi inganta ras-ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biakta guna njaga, ngukurken ras mabai kiniulin nandangi doni enda. Arah kebaktienta enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana ras perbahanen si bali biak Dibata. Perpulungen ipindoken kami radu ras kita tedis. Mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 348, ayat 1 kari ras ayat 2. Ersembah perlu i bas doni enda, endesken bingke bas kegeluhenta. Ersembah em pedah kata Dibata, pehaga Tuhan bas kegeluhenta. Isuruh Tuhanlah kita ersembah, peturah penggejapen si meriah. Kita dilonalah tutus min gelah, ngajuk kerina teman ersembah. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu orat geluh, i bas gelar Yesus Kristus si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Kerina si la mehuli enda reh i bas manusia nari, janah e me erbahanca ia keliamen. Markus 7 ayat 23. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 41 ayat 1, enda ibabai song leader. Kuga perbahan Kam, o Tuhan, ngadap Kam, Raja Surga doni, si mada kerajan, sagani i bas kami tendang KesahNdu e. Lah payo isipati si ngena atendu e. Pujin man Dibata si jadi usihen orat geluhta. Dibatanta nuduhken uga orat nggeluh si mehuli man manusia, si teridah arah rencana ras perbahanenNa. Tuhan enggo nepa doni enda alu mehuli, seh kal ulina. Ipesikapna doni si rontang jadi mehuli. Iaturkenna pe perdalanen wari, suari ras berngi. Itepana sinuan-sinuan, rubia-rubia ras pe manusia. Ibahan Dibata doni enda metunggung kal jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e, itepa Dibata kita tudu ras tempasNa, dingen idilona pe kita jadi temanNa pekena-kena doni enda. La ipelepas Dibata manusia nggeluh sisada-sisada. IjujurkenNa man manusia teman nggeluh dingen kade-kade, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras pe sinampati. Andiko kal ulina perukuren Dibata. E maka pujilah Tuhan, pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mehuli. Pujilah Tuhan erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurta, maka kidekah kita nggeluh, la kita lupa perbahanen Dibata man banta. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakta, ras man kempu-kemputa, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, nandangi perukuren ras perbahanenNdu, si erbahan geluh kami mehuli, sabap e me jadi usihen orat nggeluh man kami. Sipuji Tuhanta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 196, bagin si pertama, ibabai song leader. Pujilah Dibata Bapa, pujilah man AnakNa, pujilah Kesah Badia, Dibata Telu Sada. Haleluya, haleluya, Dibata Telu Sada. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, enggo ituduhken Dibata orat nggeluh si mehuli man banta, alu nepa kita mulia dingen mehaga. Adi sisik-siki pusuh ukurta, enggo nge ndia perukuren Dibata e si ngkuasai perukurenta? Sibengketi paksa teneng. O turang ras senina, adi Dibatanta la erngadi-ngadi ngukurken si mehuli nandangi kegeluhenta, kuga nge ndia ketutusenta njaga dirinta, gelah kita tetap ngukurken si mehuli man temanta manusia? Sibengketi paksa teneng. Mari dage tole siakuken salah lepakta man Dibata, arah kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 377 ayat 1. Kuakuken me dosangku i lebe Tuhan. Megati aku la rbas kegeluhenku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem me pusuhku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem me pusuhku. Perpulungen tedis kita kerina, berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap, la pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap, labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Nina Dibata, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Sipuji Tuhan, erkiteken dosata enggo ialemi Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 110 ayat 1. Mari ku Yesus dahi pedas, begi kedahna bahan bujur. Mari ku Yesus dahi Ia me penebus. Senang riah ukurta kepe, adi masap kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Perpulungen kundul kam. Seh ma kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, enda ibuat i bas Kuan-kuanen 22, menaken ayat 22 seh ayat 29. Kuan-kuanen 22, menaken ayat 22 seh ayat 29, iogeken kami Kata Dibata man kerina kita perpulungen Tuhan. Bagenda Kata Dibata. Ola rugiken kalak musil, erkiteken Kam ngasup ngkuasai ia. Dingen i bas sidang pengadilen, ola rugiken kalak si la meherga. Tuhan kap si mbela perkarana, janah ngancam kesah kalak si ngancam ia. Ola pertemani kalak si pedas naik darehna. Iusihndu denggo ia, jenari lanai kam ngasup meneken kebiasan si bage rupana. Ola erpadan nggalari utang kalak si deban. Kune la kam ngasup nggalarisa, ingan medemndu pe ilelangna. Ola kal cuba-cubakenndu miser baleng si enggo itetapken nini-ninindu. Pernah kin idahndu kalak pantas ndahiken dahinna? I bas istana raja-raja kap ia isuruh erdahin, labo i bas rumah kalak biasa. I jenda sehna pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si mada geluh kami, i bas wari si badia sendah, i tengah-tengah jabu kami nari, ipenangkih kami pujin kami man Tuhan, rikut pengataken bujur kami, i bas Kam enggo mereken kegeluhen man kami, amin gia mbue perbeben ndalani wari-wari kami i bas paksa genduari. Aru ate, kebiaren, e usur reh, tapi tek kami, Tuhan jaga kami, bere kami beluh ngukuri kerina keadan enda, gelah teneng kami. Ketenengen e me tambar i bas paksa enda. KataNdu sada bagin enggo iogeken kami, uga kami arus pentar menghadapi nggeluh enda. Bage pe tole nari iukuri kami, Kam ngajari kami alu Kesah Si Badia, gelah kata si niorati kami jadi gegeh kami erdalan nerusi kegeluhen kami. Mekuah atendu ajari serayanNdu si nehken kataNdu pe, gelah ersepuh kata ni belas megegeh kami ngalokenca. Sasapken salah lepak kami, reh kami ku Kam, arah Jesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si menukurenken tole nari, e me ibuat i bas Lukas 12 ayat 13 seh 21. Nina bagenda, perumpaman kerna kalak bayak si lenge. Sekalak i bas jelma si nterem e ngerana nina, "O Guru, katakenlah man seninangku, maka erbagi kami kerna erta-erta si itadingken bapa kami." Ngaloi Jesus man bana, "O senina, ise kin ngangkat aku Guna ngerunggui kam duana, labo dahinku mbagiken erta-ertandu." Tole nina Jesus man bana kerina, "Jaga dingen metengetlah maka ola kam merangap nandangi kai pe. Sebab kegeluhen manusia si tuhu-tuhu labo erpalasken erta-erta si lit i bas ia. Aminna uga gia ia bayakna." E maka ituriken Jesus man jelma si nterem e perumpaman enda, "Lit me sekalak bayak, melala kal ulih jumana. E maka rukur ia nina, 'Lanai siat lumbung ingan ulih jumangku e kerina. Kuga nge ndia kubahan?' Nina ka i bas ukurna, 'Bagenda kubahan, kuruntuhken lumbungku enda, jenari kupajekken si tergalangen, i je me pagi kutamaken ulih jumangku ras kerina erta-ertangku. Kenca bage ningku i bas ukurku, malem atendu, o tendingku. Sabap melala enggo ergun-gun erta-ertandu, cukup guna piga-piga tahun. Pesenangkenlah man bandu, man dingen minemlah.' Tapi nina Dibata man bana, 'O bodoh, i bas berngi enda kam arus mate. Man ise nge kerina erta-erta si enggo ipepulungndu e?' Tole nina Jesus, "Bagenda me jadina nandangi kalak si pepulungna kebayaken man dirina jine, tapi la bayak i bas adep-adepen Dibata." Mejuah-juah, shalom, salam sehat man banta kerina. Tema wari enda, bayak i adep-adepen Dibata. Gelah kita banci bayak i lebe-lebe Dibata. I bas padan si ndekah enda, terlebih i bas kitab Kuan-kuanen Raja Salomo enda lit 30 petuah si banci peturah kemalemen ate. Banci kita jadi kalak pentar i bas kegeluhen si kentisik ngenca sidalani. Tapi i bas paksa enda, sue ras pengogenta, lima perkara ngenca enda sicakapken. Sada lebe. Erpalasken ayat 22 ras 23, maka isingetken i je ula rugiken kalak musil. Ia kalak si la ngasup engkawali dirina. Terlebih la ia mampu membenarken perkarana guna mbela ia perban lit utangna, musil ia. E maka si perlu sijaga ula sibuat untung i bas ia lemah. Terlebih i bas ia la ngasup engkawali dirina, ula je kita ndarami keuntungan. Kita selaku kalak pentar, la banci sipake gegehta arah perduitenta, arah duitta lit, ntah kuasanta, guna banci kita runtung. Banci saja kita berperan jadi pembela man kalak musil. E maka banlah bagi oratna, ula mberatken man bana. Seharusna kalak si lit buatenna ntah kalak bayak, isampatina kalak musil, iberekenna kiniulin man bana. Dingen iperlakukennalah keadilen man bana. Adi sinen i bas padan si ndekah, kalak musil ndatken perlindungan khusus i bas Tuhan nari. Erpalasken kitab Job bindu 5 ayat 15 nina, "Tapi selamatken Dibata kalak musil i bas kematen nari. Ipulahina kalak si kekurangen i bas penindasen nari." Jadi Tuhan sendiri erban undang-undang pembebasen man kalak musil enda. Sabap kalak musil enda la ia ngasup mbela dirina. E maka ia ndatken perlakuan adil i bas Tuhan nari. Enda lebe sada kepentaren enda harus lit i bas kita. Duaken, erpalasken ayat 24 ras 25 ndai. Ula pertemani kalak si pedas naik darehna. Labo berarti maka la kita banci berkomunikasi ras ia, ntah la banci kita bertutur sapa ras ia. Tapi i jenda si jadi tekanen ula lit persadanta ntah pertemanenta ras kalak si la ngasup mengontrol emosina. Ula berurusen ras ia pe nina, ula ijadiken jadi kandu-kandu. Sabap banci kita ipengaruhi karakterna nina. Ula berurusen ras ia nina. Ula sada odak, sada ole ras ia. Ula kita nggeluh ras-ras ia, ntah sepakat i bas kegeluhen. Sabap kalak si pedas naik darehna nina, banci ia usur terbaba ku bas pelanggaran undang-undang. Karakter si berbahaya ras merugiken. Si usur ia erdalen i bas dalan si salah. Banci maba kalak ku bas sada perangkap ntah ragum. Karakter si la ngasup mengontrol diri, njaga emosi, banci iulahina temanna si ras ia. Seh maka temanna e banci ka pedas ka naik dareh. Ia pe dungna lanai ngasup mengontrol emosina, kata-katana si ndarat i bas biberna nari banci saja ia pe enggo erdalan nuju kematen. Endam si peduaken, gelah banci kita pentar natap keadaan enda. Peteluken, erpalasken ayat 26 ras 27. Ula erpadan nggalari utang kalak. Sebab kita pe banci bene. Sebab ngulihken utang, adi rikutken kasus enda tentu ras bungana, bunga pinjamen seh nge beratna. E maka adi nggit kin kita nina njamini utang kalak, e tindaken motu. Enda me pendapat kalak pentar. Maka adi nggit kin kita guna njamini utang kalak enda berbahaya. Kita pe banci kebenen erta si jadi jaminen. Ikatakenna i jenda, ingan medemta pe banci ilelang nina. Bage kin hukumna, adi lanai lit erta si deban, lanai tergalari temanta ndai utangna ndai. Biasana i bas daerah Palestina, jubah si i luar i bas dagingta e biasana ipake jadi ingan medem. E maka jubah ndai banci ibuat kalak jadi jaminen utang ndai. Endam peteluken. Peempatken erpalasken ayat 28, kai nina, ula cubaken nggeser baleng juma si enggo itetapken. Kalak bijak ntah la banci ngelakoken kesalahen si bagenda rupana i bas menentuken batas taneh. Sebab taneh enda lit hubungenna ras diri manusia. Sebab manusia enda nina ibuat i bas abu taneh nari. Berarti nggeser pantuk, berarti menggeser kegeluhen. Si usur jadi maka jelma si lit buatenna, e igeserna ku taneh kalak. Erbage-bage cara banna, gelah taneh kalak si musil, si mbalu, anak melumang, enda banci sikerajangenna, e melala terjadi i bas pustaka. Tapi kalak ngelakoken si bage rupana iukum ia. E maka i bas pandangen kalak Israel batas tanah ianggap suci, la banci ubah-ubah i bas situasi si ugapana pe. Sebab kai, la lit taneh enda, la ngasup manusia nggeluh. Artina, ibuat tanehna, berarti ibuat kegeluhenna. Jadi kita harus pentar enda ngadapi kegeluhen enda gelah malem ateta. E maka si pelimaken, erpalasken ayat 29. Jenda ikatakenna nggeluh perlu pentar. Sebab jelma kalak pentar enda ipake i bas kerajaan nina. Ia usur berhadapan ras raja ntah penguasa. E maka arah kepentaren enda nina jumpa kari kemalemen ate. Endam si pelimaken harus menjadi orang bijak. Perpulungen si kelengi Tuhan, tole kai kataken Yesus i bas Lukas 12 ayat 13 seh 21. Maka kebayaken nggeluh enda. Erta-erta si lit i bas kita nina, enda pinjamen ngenca. E maka harus ka nge enda kita bijak menatasa. Endam isingetken i jenda. E maka i bas pemindon sekalak jelma man bana gelah iranaken erta-erta bapana, gelah banci ngerana ia man seninana gelah ertana ibagi, la nggit Yesus. La ia nggit ngeranakenca. La ia nggit ngeranaken urusen erta-erta doni enda. Jadi, kataken Yesus bagenda nina, "Jaga dingen metengetlah. Maka ola kam merangap nandangi kai pe," nina. Sebab si mindo enda ndai bage pe seninana ndai enggo rangap duana e, maka enggo lanai tudu arihna. Sebab nina kegeluhen manusia enda tuhu-tuhu labo erpalasken erta-erta i bas ia. Amin uga gia ia bayakna nina. I bas ayat 15 isingetken. Jadi, tole ikataken jenda, labo nggit Yesus ncampuri urusen si dua kalak enda. Si dua kalak ersembuyak enda labo nggit Yesus ncampurisa. Engkai maka lang? Sebab ia ersoal enda, turah persoalen enda erkiteken kerangapen dua kalak bayak. Bayak duana, rangap duana. E maka ikataken Yesus lebih penting asa si e, katakenna sada lebe. Maka lit pe kecukupen erta, labo mere kuasa kai pe i bas kegeluhen nina. La lit kuasana nina kepe erta enda. La njamini geluh sekalak jelma. Enda idah je si perlu iukuri. Duaken, kerina si lit hubungenna ras kiniliten, adi rikutken Pustaka Si Badia, labo sikerajangenta. Tapi nina ibereken Tuhan man manusia selaku pinjamen. Bage ia nina. Jadi, nasehat enda ituriken Yesus i bas ayat 16 seh 21. IturikenNa me kerna sekalak bayak, tuan taneh enda. Mbue kal ulih jumana, e maka lanai siat pe ingan munikenca, bage me bas tuturina enda. E maka iputuskenna merenovasi ingan hartana, ibanna lumbung tergelangen. Senina ras turang, kai kin salahna i jenda? Lukas nggambarkenca arah kai si ituriken Yesus maka ia kalak sangkar. Sangkar. Enda situhuna, adi jelma ikataken sangkar nari engko ningen, e ngeri e, sebab sangkar e, adi gelar-gelar binatang jantan, e gelar binatang biang. Biang ah, jantanna ikataken sangkarna. Jadi kepeken biang enda lain ras binatang si deban. La man bana bias-bias kai pe. Em sangkar. Ertina, ia nina egoistis. Ingat diri sendiri. Em kepeken pribadi kalak si bayak enda ndai. E maka lit kata peribahasa Romawi. Duit enda nina desken laut, desken sira, reh buena ninem reh muasna. Enda me nina kerna duit. E maka erkiteken si e, rikutken ayat 18, 19 ia ngerana. Teraku-aku ia, pakena ku kerina. Pakena ku kerina. Iakapna maka enggo seh kal sura-surana. Nina umpamana, "Malem atendu, o tendingku, sabap melala ergun-gun erta-ertandu, cukup guna piga-piga tahun," nina, ku jenda katakenna kerina. "Pesenangken man bandu, man minemlah kam," nina. Enda isingetkenna. Aman akapna nggeluh enda. Enggo inanamina kebayakenna, alu la lit kearun atena, sitik pe la lit aru atena, megah kal akapna, la ingetna pe Dibata. Rikutken Masmur 14 ayat 1, labo lit Dibata e nina pe. Jadi ia tuhu-tuhu jadi kalak sekalak bodoh. Jadi bagem perpulungen si nikelengi Tuhan, berngi wari sanga ia medem begina sora. "O bodoh," nina, "i bas berngi enda kam arus mate. Man ise nge kerina erta-erta si enggo ipepulungndu e?" nina. Ertina, mulih erta pinjamen ndai man si mada, si enggo isikapken, ipesikap guna modal pesenangken diri guna ertahun-tahun, man ise? Labo banci ibabandu ngepar, nina. Adi peribahasa Palestina ngatakenca, i bas baju mate la lit koncangna, nina. La erkoncang baju mate jadi ja. Bage kepeken i Palestina, ertina la lit si man baban. La lit si man baban, la kin lit koncangna bajuna e. Jubah ngenca. Jadi, arah turi-turin enda duana. I bas keadanta enda sadarlah kita, maka kita harus jadi kalak bijak nggeluh. Bayak kita i lebe-lebe Dibata. Kita harus bersyukur man Tuhan. Sebab kita enggo ijadikenNa sebagai warga kerajaan surga. Seterusna pe sikataken bujur. Enggo ka ibere Tuhan tambahna man banta. Sue ras ayat, ras pengogen ayat 31, je ikatakenna kai nina, "Arus maka buen kam rukur kerna kinirajan Dibata, gelah kerina si deban ibereken Dibata man bandu," nina. Jadi, tentu malem ateta, meriah ateta. Enda Minggu Budaya Sada. Erpalasken turi-turin enda, kai kin enda perlu si ukuri? Sada lebe, menai geluhta, kita ndube ipasu-pasu i gereja, iban kerja adat, kadeta pe lo lit. E maka lit bas Karo enda ngataken maka orang tua nge enda kari mereken modal. Orang tua nge enda mereken penjayon man anak. Enda ma dirikutken adat. E maka erkiteken si e, bicara genduari gia enggo ka lit sitik majuna kita enda. Maju pe situhuna ningen enda, maju mundur nge enda. Engkai maka maju mundur dalam pengertin sokong-sokong si ban kita i bas perjabun. Adah situhuna memalukan dari segi adat. Sebab enggo silibatkan orang banyak menyokong perjabun anakta e. Mela situhuna orang tua, adi nggit ia isokong kalak perjabun anakna, i bas pengertin la ia pejayosa, enda memaluken. Kalak bayak, kalak musil, enggo seri genduari minta sokong-sokong. E maka la pe erluah kalimbubu e la ukurna dalih. La atena uga pe gelah sokong-sokong ndai pedalan. Uga kin carana bage ban. Langa reh jelma timai lebe. Ja kari pulung nterem je ban. E maka nandangi man e megati ban. Kita pe enggo ka melawen man, beltekta pe mengusui. Akibat sokong-sokong ndai. Ertina bagenda, la sabar penganten e. I bas nima-nima ulih toto. Adi sinen i bas perdalan geluh enda, lit kap toto kalimbubu. Toto kalimbubu enda sada lebe, kai nina, kita enda, bas nggeluh enda, ipasu-pasu kalimbubu e, gelah jumpa matawari, jumpa bulan. Kai ertina ena jumpa matawari bulan? Matawari anak laki-laki yang gagah perkasa. Adi bulan ningen e anak perempuan, anak gadis yang sangat cantik. Em jumpa bulan, jumpa matawari, mehaga nggeluh. Adi lit si nangkih mayang ras si nucu cimpa. Endam toto kalimbubu. Si peduaken nina, merih manuk niasuh, mbuah page nisuan. Enda gambaren bayakna mura. E maka adi nai dahndu adi enggo erbuah page, labo bagi turi-turi nina ndai lumbungna pegalangna. Adi nai dahndu dung peranina itutu me page, ibaba ku kalimbubu. Sada ianahi jujung ku kalimbubu beras e si enggo itutu. Kanting ka manukna ka, sebab enggo merih manuk ndai. Bereken man kalimbubu si notoken kita. E maka ban kerja tahun, tenahken kena jelma si nterem. E ertina membagi-bagi kebaikan. Labo bagi turi-turinta ndai banakenna saja. E maka mate pe la melingeten. Jadi enda mia sidah, peteluken kai? Sangap nggeluh. Lit dolat nggeluh. Ihamati jelma si nterem. Enda sangap. Endam toto kalimbubu. Gelah sikap kita kerina. E maka adi enggo seh toto kalimbubu enda, jadi kalak pentarlah kita. Enggo me enda kita nterem enda bayak namura genduari enda. Enggo jumpa anak dilaki, anak diberu. Enggo me enda meriah siakap nggeluh. Mbuelah kita erban perkara si mehuli. Bijak kita nandangi nggeluh enda. Sabap si lit e pe genduari pinjaman dari Tuhan. E bereken Tuhan pinjamen banta, bagi-bagikenlah man kalak, gelah alu bage malem ate sangkep nggeluhta, meriah atena, endam ertina temanta wari sekalenda, bayak i adep-adepen Dibata, bayak kita erban mehuli, menise pe bas kegeluhen enda, mendahin pelayanen Tuhan, guna dahin kerja-kerja, ula kita mberati. Adi sinen gundari dahndu kita ndai kerja-kerja ku Jambura, momon uang makanta pe la cukup. Kita kalak bayak, uang makan pe la cukup. Dua ita reh 50 bereken, kita enggo man rendang. La cukup. Lit deba 30 ngenca telu ia reh, mentambusen ka senna ndai gulah banci ka tergalari nakan ndai. Mengua kan mberate, maka gundari ban kopi tena ndai kam lit sitik pernahangna. Enggo lanai nterem jelma, gelgel dandu ribuan dem, tah lit pikirenta, nterem kari reh tah mbue ka dak sen ateta. E maka main bunga panas pe jelma enda pang pekerjaken, gengsi. Enda menjagaan sekalenda, perlu kal kita bijak rukur. Dung kari kopita enda, si mehulinalah si iranaken, bagi payonalah si iranaken, Labo meteremna kal enda sepulung e, tapi gelah malem ateta. Toto kalimbubu ndai pe seh. Enda genduari dahndu. Enggo lain enda, enggo mesera siakap ngalatkenca. Luah kalimbubu pe lanai ka bo lit, enggo kai sewa jambura, kuga nari bage. E maka mulih penganten e ku rumah, lanai ka bo banna cara mukul i rumah, enggo beh jambura mukul, tengah kesain bage mban mukul, memaluken rikutken Karo. E maka jadilah perubahan man banta kerina, enca kari Covid enda, sitatalah mulihi uga pasna, gelah malem ateta, radat rikutken Karo, gelah kebijakan-kebijakan nini si ndube, si enggo ibentukna ras itepana, si ikut-ikut enda, ola sitambah-tambahi, ola sipegedang-gedang ia ku bas perkara si la pas, gelah alu bage malem ateta. Ula pebue-bue persoalen, ula ban mbuesa maga-maga nggeluh, tapi kesederhanan nggeluh enda man bahanen. Dibata masu-masu kita, malem ateta mejuah-juah kita kerina, sehat kita kerina i bas situasi enda. Jaga diri, jaga kesehatan, pakai masker, jaga jarak, jaga kebersihan. Ola kita la meteh si e, sabap kita melantar nge enda usur. Ape ka kita Karo seh kal serana man katanken. Ola pakai masker ningen. Ia teh kai dewa nina. Adi mate enda nina usur, paten Dibata nina. Tapi la tehna mate Covid enda seh kal ngalahna maka tehndu. Gagal bernapas nina. Berat nge. Adi gagal nggeluh banci denga usahaken, gagal bernapas kuja nari bana e. La kap bagi perumpaman e, mari bedoh nina, wari enda kam kubuat nina, lang dekah ka je. Perlu kal sijaga kerina, sijaga kal enda kerina, gelah sehat kita kerina, mejuah-juah, gelah Dibata ngerlayasi kita kerina. Salam sehat, ertoto kita. Tuhan Dibata, pengelayasi Tuhan iarapken kami, guna pekena-kena diri kami i bas situasi paksa genduari si cukup beratna menalanken. Ajari kami enda patuh nandangi protokol pemerintah, protokol kesehatan, gelah kami enda jadi kalak bijak menata geluh kami, sehat pertendin kami, sehat daging kula kami, mejuah-juah kami ndalani wari-wari kami, sangap kami, gelah malem ate si rehna i Surga nari tangkel i bas kami. Enda me toto enda endesken kami bas Jesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita tedis. Mari ras kita ngakuken kinitekenta kalak Kristen. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana siendesken persembahenta. Dibata enggo nuduhken orat nggeluh si mehuli, si erbahan kegeluhen doni jadi mehuli, guna nginget dingen ngergaken kiniulin Dibata e. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras pihakndu selaku mahluk si rukur. Tupung kita ngendesken persembahen rende kita nomor 302. Inget erkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Sipebulat ukurta, ras kita ertoto i bas doa syafaat. Bapa si ringan i Surga, Bapa si mada geluh kami. Ikataken kami bujur man Tuhan dingen ipuji kami Kam. Sebab lalap keleng atendu la sirang i bas geluh kami. Tanda kami ngataken bujur enda enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami. Tuhan masu-masusa. Gelah persembahen enda jadi persembahen si nggeluh i adep-adepen Tuhan. Aminna gia i bas suasana labo kami rumah ibadah nehken persembahen, tapi rumah kami. Tapi tek kami maka rumah kami pe jadi rumah persembahen. I ja i je nari kami nehken sura-sura kami guna ngelayasi perdalanen kegeluhen gereja. Tuhan pasu-pasu dage persembahen si enggo iendesken kekelengen kami, e me Tika Ervina beru Kaban. Bage pe kekelengen kami si enggo nehken adangen diakoni, pembangunan sarana, dana PI, pembangunan gereja sinodal. Kerina enda ipasu-pasundu, gelah tama kesangapen man kami kerina i bas perdalanen kegeluhen enda. Tuhan, bage me kepkepndu dage kami gelah malem ate kami. E maka ertoto kami i bas paksa enda nandangi runggun kilometer 4 enda. Ipasu-pasundu serdahin kerina, pasu-pasu dage pendeta, vikaris, pertua diaken emeritus, gelah ia sangap radu ras isi jabu kerina i bas ngelai Tuhan. Bage pe pengurus kategorial, Tuhan masu-masu, pengurus PJJ. Sabap genduari pengurus PJJ aktif ngelakoken dahinna radu ras pertua diaken. Ipasu-pasundu kerina gelah malem atena. Bage pe pasu-pasundu jabu-jabu kami, gelah kesangapen Surga nari jadi ka bas kami. Ertoto pe kami kerna jabu si enggo ipasu-pasu Tuhan, si enggo erdalan alu mehuli i bas wari si enggo lepas. Tuhan dage ngelayasisa. Tole ertoto kami, maka i bas tanggal 9 enda, 9 September enda ilakoken pemasu-masun tumbuk perjabun keleng ate kami, Doktor Gracia Medina beru Pinem, ras Juki Pramana Ginting. Tuhan, Kam dage ngelayasi, gelah dahin pemasu-masuna enda erdalan kerina alu mehuli, rikut ras persikapen, ingan pulung, aminna gia la i rumah Tuhan i jenda, tapi tek kami Tuhan hadir kerina, Tuhan hadir i rumah japa pe, tek kami maka ipebadiakenNdu ingan enda kerina. Tuhan, mekuah dage atendu, Kam si ngelayasi jabu enda, mereken gegeh man orang tua pekepar, bage pe anak beru si ngaturken dahin enda. I bas suasana Covid bagenda terdaram-daram kami uga pas, e maka serba sulit iakap kami kerina genduari, tapi kerina enda lit nge enda kari layasna, lit sura-sura Tuhan kerna perdalanen kegeluhen enda, gelah jenda nari ibentuk si mehuli ku wari-wari si reh, e maka jadilah enda kari jadi pembaharuan nandangi peradaten kami pe, subuk bas adat perjabun, adat nurun-nurun, mengket rumah, bage pe dahin-dahin si deban, ngembah manuk mbur. Bagenda musu lakoken kami gelah Tuhan hadir i je kerina pekena-kenasa. Tuhan, bage me toto kami kerna keleng ate kami si erulang tahun ketubuhen. I bas tanggal 24 seh 30 Agustus, lit 22 kalak. Gia la sebut kami sada persada, tapi tek kami Tuhan ngelayasi kerina perdalanen geluhna, ambah umurna, ambah kebijakenna. Jadi kalak pentar ia i tengah-tengah kegeluhen enda. Tuhan, mekuah atendu, sampati ia i bas kegeluhenna pe. Bage me iserahken kami perdalanen kegeluhen pelayanen enda man Tuhan. Kerina kami si muat bagin liturgis, si nehken momo, bage pe organis, ras song leader, invokus, ras kerina si menata sound, bage pe si muat acara enda, Tuhan. Kam masu-masusa gelah banci enda pagi wari Minggu enda ipesehna ku perpulungen. Bereken gegeh man bana, layasi ia gelah kai si irekamna enda jadi rekamen si mehuli, jadi penyalur pasu-pasu man perpulungen kerina, gelah seh pasu-pasu Tuhan man perpulungen e. Bagem, i bas perdalanen kegeluhen enda ikepkepndu kami. Maka mejuah-juah ka kami kerina kari ras si jabu kerina, bapa, nande, sanak anak. Malem ate kami i teruh lias atendu. Bage pe ertoto kami kerna negara bangsa enda, khususna presiden kami. Gelah ngasup ia menata negara enda, bijak ia menatasa. Terlebih Menteri Kesehatan, si menata kesehatan genduari la cukup kal kelatihenna, e maka para dokter, para medis kerina ipasu-pasundu, sebab melala kal perbebenna i bas keadaan si bagenda rupana. E maka Tuhan Jesuslah temanna, ngampang-ngampang ia, gelah ula seh penakit e ku ia. Mekuah dage atendu ngata kami, sasapken salah lepak kami, reh kami ku Kam, arah Jesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita tedis, siban perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kegeluhen doni enda alu mehuli. IpekenAna kita i bas orat nggeluh si erkawiten sada ras si debanna. O Tuhan, erpadan aku nggeluh i bas perukuren Kristus, si njaga kiniulin nggeluh si enggo iaturkenNdu. Dibata ngkuhi kita alu kepentaren guna nuduhken orat nggeluh bagi Ia. Nggit kita nggeluh bagi biak Dibata si ngukurken si mehuli man doni enda. O Tuhan, erpadan aku nggeluh njaga dingen jadi usihen, nuduhken orat nggeluh si mehuli. Kupelimbarui me diringku, gelah reh pentarna aku ncibalken kekelengen nandangi temanku ras tinepandu si deban. Mari sipeteguhi perpadanenta man Tuhan alu ras kita rende nomor 309. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahndu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen. KataNdu si man kelemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren, surgaNdu ka perayaken. Ertoto ita bagi niajari Tuhan ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup ras enda enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bo Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Sialoken pasu-pasu Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah dalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepaNa, guna jadi gegehta aloken pasu-pasu dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam janah malem atendu ibahanNa. Amin. Toto kita. Ikataken kami bujur man bandu Bapa, i bas keriahen ukur kami, erkiteken i bas berekenndu kesempaten man kami, guna banci muat bagin terlaksanana ibadah kebaktin minggu enda, enggo dung aru mehuli. E maka Bapa, tetap kami erpengarapen man bandu, aru Kesah Si Badia si tetap si ngajari kami, man kami kerinana si muat bagin, guna terlaksanana ibadah kebaktin minggu enda sada persada. Terlebih Bapa, pertua kami, selaku si mbabai arah liturgi kebaktin enda, Kam si masu-masu ia, Bapa, maka ia pe tetap gejapkenna arah keriahen ukur, ras pe wari-wari si reh enda pe tetap ndatken kedamen si rehna bas Kam nari saja. Terlebih pendeta kami pe, si nehken kata kebenarenndu, Bapa, Kam tetap si masu-masu ia, i bas ia nehken katandu, maka kata si pesehna pe i bas keriahen ukur kami, sentudu ras peratenndu kata kebenaren si isehkenna. Kam si masu-masu keluarga pertua kami, bage pe pendeta kami, maka ia pe ndatken kedamen, keriahen ukur si rehna bas Kam nari saja. Bagenda me pengarapen kami, Bapa, i babo si e kerinana, alemi salah dosa kami, segelah atan kami jadi anak-anakNdu. Sirang mulih kami i bas ingan enda nari, Bapa, pasu-pasuNdu tetap maler man kami. bagendam pengarapen kami, bagendam pertoton kami, iendesken kami erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami si nggeluh. Amin.